إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign avek explikasion nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E touzour nou pe aprann konsernan verti e linportans de tawhid. E nou finn aprann ki an verite linvitasion ver tawhid, se samem lobzektif prinsipal pou lekel Allah Azza wa Jal, li finn anvway bann profet e li finn anvway bann liv, bann mesaz. E nou pe pran kom lexanp nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dernie profet, e nou ki form parti dan so ummat, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toutlong so da'wa, li finn invit ver tawhid. Alor, nou finn aprann yer ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so da'wa mem, finn koumans par tawhid. Kifer, malgre ki dan Lislam ena bann lezot laspe ki inportan, me vi ki tawhid se samem baz de tou bann baz, e ki tou nou bann aksion repoz lor la, akoz sa nou Rasoul Muhammad, salawatu Rabbi wa salamuhu alayh, li finn koumans so mesaz, li finn koumans so da'wa par tawhid. E sa da'wa la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn touzour met lanfaz lor la, ziska ki so mision finn termine lor sa later la. Se pa enn da'wa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn zis koumans li par sa, answit ariv enn sertenn moman dan so da'wa, li finn aret koz konsernan tawhid avek argiman, oubien kouma sertenn bann mizilman zot ena sa konsepsion la, ankor pou koz konsernan tawhid, konbien pou koz konsernan tawhid. Alor, an verite, kan nou pou get da'wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou osi nou pou konpran ki toutlong nou da'wa, se samem laspe ki bizin ena priorite. E sirtou, kan nou temwagn larealite devan nou, nou temwagn larealite devan nou, mem parmi bann mizilman, ena boukou ki zot pronons bann parol, oubien zot fer bann aksion ki kontenir shirk. Alor, fas a sa realite la, pena dout, nou bizin, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in, pou bann la, li finn touzour averti kont shirk, li finn touzour invit ver tawhid, li finn touzour fer bann rapel konsernan tawhid. Alor, nou, nou sitiasion ki nou ete de nos jours e ki boukou mizilman, zot fer bann kiksoz ki kontenir shirk, pena dout ki sa obligasion la lor nou, li vinn plis e ki nou bizin fer pli boukou rapel. Nou dir mem pou selwi ki li aprann konsernan tawhid, li konn konsernan tawhid, se pa enn size ki nou bizin aret koz konsernan sa. Parski insan, li ena bann febles, li ena bann mankman, parfwa, par oubli, par neglizans, ena posibilite ki nou pe komet sertenn parmi bann erer dan sa sapit la. Alor sa, se enn rapel ki touletan, ziska nou mor, nou bizin fer li antan ki enn da'i vizavi bann ki li pe fer da'wa, e antan ki mama, papa dan lakaz vizavi nou bann zanfan, sa se enn laspe ki touletan e touletan nou bizin kontign koz konsernan sa. E kan nou pa pou fer bann rapel parey, lerla mem ki nou pou trouv ki sertenn manm de sa ummat la, par mank ledikasion konsernan tawhid, nou trouv ki zot permet zot mem pou al fer sertenn bann aksion ki se shirk, pa bann ti form de shirk, me mem bann gran form, mem bann gran form de shirk. E nou deza koz konsernan sa, nou bann kabaristan mem, se enn prev pou sa. Nou bann kabaristan mem, se enn prev pou sa, komie mizilman plonze dan shirk e ki se enn gran form de shirk, olie ki zot invok Allah subhanahu wa ta'ala, zot invok bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa, komie mizilman ena ki, par exanp, li krwar dan lasiperstision, li krwar dan eroskop, setadir dan bann kiksoz ki, dan bann ki predir lavenir, setadir li krwar dan tou sa, dan tou sa bann kiksoz la, e ki anverite, ki kiksoz ki pous sertin parmi nou pou krwar dan bann kiksoz parey, se par mank de ledikasion konsernan tawhid. Alor, nou kontign avek dawa nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi bann dwa ki li finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan lager de Badr, kan li finn trouv li anfas de bann lennmi, e ki nou kone lager de Badr, bann moushrik Makka, zot larme ti trwa fwa plis ki larme de bann mizilman. Setadir kantite moushrik, kantite adverser ti trwa fwa plis ki bann mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li demann enn dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'bad fil ard." Li dir, "O Allah, si to les sa group la mor, setadir sa group mizilman la, si to napa sov zot, to pa fer zot fer viktwar, to pou nepli et adore lor sa later la." Setadir enn sel traka Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe gagn, ki traka? Se tawhid. Setadir si sa bann mizilman la zot tou mor, pa pou ena personn ki pou fer ibadat zis pou twa, o Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, so dawa, toutlong so dawa, se linvitasion ver tawhid. Akoz samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou fini aprann plizier parmi sa bann aksion ki kontenir shirk la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann aksion la, ki li swa dan form de bann parol oubien dan form de bann aksion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn aprouv shirk, me touletan li finn dezaprouv shirk. Par exanp, parol nou finn aprann, kan enn parmi bann personn ti dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ma sha Allahu wa shi't", seki, kouma li agreab, seki Allah e twa to finn oule, e to finn deside. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, deswit li finn dir avek sa personn la, "Ja'altani lillahi adlan", eski to finn pran mwa kom egal ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala? Setadir li pa finn aprouv sa parol la ki ver, parski se enn parol ki kontenir shirk. Koumsamem, dan batay de Hunain, dan batay de Hunain, pourtan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot li ete, li fini fer hijra a Madina, setadir mem dan Madina, kan sertin parmi bann mizilman, zot finn trouv ki bann moushrik pe apandan zot zanm lor enn pie ki ti koni kom Dhatu Anwat. Alor, kan zot trouv bann moushrik pe apandan zot zanm lor sa bann pie la, avek ki konsepsion? Se pou ki zot gagn barakat, zot gagn benediksion. Sertin parmi bann mizilman finn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Donn nou osi, setadir Dhatu Anwat, setadir bann pie atraver lekel nou kapav apandan nou bann zanm, nou gagn benediksion, parey kouma bann la ena sa bann pie la." Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn aprouv, finn aksepte sa demann la de lapar de bann sahaba, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rezet sa demann la? Pena dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rezet sa demann la. Kifer li finn rezet sa demann la? Se parski se enn aksion ki ena shirk ladan. Se enn aksion ki ena shirk ladan, setadir pie, apandan zanm lor enn pie. Pie la, li pa kapav donn benediksion. E sa pie la, mem zafer, kouma nou met lanfaz lor la, kan nou finn fer bann explikasion, sa pie la, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn met li osi kom enn mwayin pou ki nou gagn benediksion, setadir pou bann zanm gagn benediksion. E toulede se shirk, ki li swa lakonsepsion ki sa pie la, limem li kapav met barakat, li kapav donn benediksion. Sa se parmi bann gran form de shirk, e selwi ki li apandan enn kiksoz enn plas, avek lakonsepsion ki sa kiksoz la, se enn mwayin pou gagn barakat, si sa pa finn aprouve par lasharia, setadir par Koran e Sunna, alor sa se enn parmi bann de form, enn parmi bann form de shirk asghar. Me seki inportan pou nou, sa se zis de lexanp ki nou finn amene, enn lexanp konsernan laparol, enn lexanp konsernan laksion, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn touzour invit bann sahaba ver tawhid e li finn touzour amenn sa konba la kont shirk. E mem zafer, kan nou get lafin dawa nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou get lafin so dawa, enn profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li pou akonplir sa mision la, pou invit ver tawhid, pou konbat shirk. Apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li konkerir Makka, ki premie aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li finn fer? Premie aksion ki li finn fer kan li finn konkerir Makka, se li finn kraz tou bann idol ki ti ena otour Kaaba. Ki ti ena dan Kaaba, otour Kaaba, tou sa bann idol la. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konkerir Makka, samem premie aksion ki li finn fer. Kifer li finn fer sa aksion la? Kifer li finn donn sa kom priorite parmi tou bann aksion? Parski sa aksion la ki ete ase, se shirk. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li lor later pou konbat shirk. Alor, kouma li finn gagn lotorite lor Makka, li finn konkerir Makka, samem premie aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Pou ki rezon? Parski li pe konbat, parski sa, atraver sa bann idol la, bann dimoun ti pe invok e ti pe ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konkerir Makka, alafin so dawa, se sa kiksoz ki li finn donn priorite. Kiksoz ki li finn donn priorite. Koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anvway bann sahaba pou ki zot fer tou bann kabar vinn lor mem nivo. Setadir, fodre pa, e sa alafin nou pou aprann ankor lor la, fodre pa ki ena enn kabar pli ot ki enn lot. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn pou ki fer tou bann kabar vinn lor enn sel nivo? Parski sa se enn mwayin ki kapav fer dimoun fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan enn dimoun li rant dan kabaristan, si ena enn kabar pli ot ki enn lot kabar, enn dimoun, shaytan kapav servi sa pou anbet enn dimoun, pou fer sa dimoun la krwar ki sannla la, li meyer ki lot la la. Sannla la, li meyer ki lot la la, alor to kapav pas par so intermedier pou demann Allah, oubien to kapav invok li. Se bann kiksoz tro kler dan Lislam sa, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kondann tou sa bann aksion la. E alafin nou explikasion, nou pou amenn bann prev konsernan bann kabar, ki kantite prekosion. Vi ki sa se enn gran mwayin pou ki dimoun fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki kantite aksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou pou nou fer vizavi bann kabar, me malerezman, de nos jours, kan bann mizilman, zot napa finn pran kont sa bann lansegnman la, se sa mem ki finn vinn enn koz pou ki zot fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me seki inportan pou nou, pou lemoman, se lanfaz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn touzour mete konsernan sa dawa ver tawhid la e avertisman kont shirk. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre lakonket de Makka, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini gagn lotorite lor Madina, li fini gagn lotorite lor Makka, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koumans anvway bann let a diferan bann lerwa andeor Larabi, setadir andeor Makka, andeor Madina, e ki mesaz prinsipal ti ena dan sa bann let la vizavi sa bann lerwa la, se kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Soura 3, verse 64, "Ya ahlal kitab", o les gens du livre, setadir pe fer referans a bann Zwif e bann Kretien, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ekrir zot let pou invit zot ver ki ete, "Ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum." Vinn ver enn parol ki komin ant nou e zot, "Alla na'buda illa Allah, wa la nushrika bihi shay'an, wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah." Pou ki sa parol komin ki ena ant nou e zot la, pou ki nou pa ador. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe invit zot ver sa, ki nou napa ador personn exsepte Allah, nou napa asosie nanye avek li, e ki personn pa pran so kamarad kom Rab, apar Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir lanfaz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mete dan so dawa, dan so let, kan li finn anvway sa bann lerwa pou invit zot ver Lislam, se li finn fer zot konpran ki ena enn sel ilah ki nou bizin ador li, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa Lislam. Se pa kouma, de nos jours, sertin fer konpran e ki se enn move konsepsion ki kan koz konsernan bann kafer, non, be nou tou, nou pe ador Lekreater, me selman sakenn dan so prop fason. Si sa parol la, li kapav paret zoli, li kapav paret ki ena boukou sazes ladan, me selman kone ki li an kontradiksion avek lezanseyman de dan Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so da'wa ti drwat, si vreman li ti koumsa, sakenn pe ador Lekreater, me selman dan so prop fason e ki tou korek mem, pena dout ki sa kantite zefor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer pou fer da'wa la, li pa ti pou ena okenn sans. Mem moushrik Makka, nou'nn amenn bann prev sa, pou prouve ki zot ladorasion pou bann idol. Ki lobzektif ki ti ena deryer sa, pou zot rapros zot avek kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan bann-la, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Moushrik Makka, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan bann-la, bann-la ti pe dir, "Nou pa ador sa bann idol la, eksepte pou ki sa bann idol la rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala." Zot lobzektif sete pou rapros avek Allah, mem deryer bann adorasion de bann idol. Me selman eski Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki inportan pou nou konpran. Eski Allah azza wa jalla finn aksepte sa argiman la de zot par? Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte adorasion de bann idol kom enn mwayin pou rapros, kom enn mwayin pou bann moushrik Makka rapros zot avek Allah? Non. E sa, enn parmi bann pwin inportan ladan, se lintansion. Zis enn bon lintansion dan enn aksion pa sifi. Wi, nou bizin enn bon lintansion, nou aksion se nou rapros nou avek Allah, nou aksion, nou fer aksion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, me selman, ansam avek sa kondision la, kan nou pe fer enn aksion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, seki inportan ankor, se nou fer aksion dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li satisfe avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn demann nou pou ki nou rapros nou avek li atraver adorasion de bann lezot apar li. Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann sa. Enn dimoun so lintansion kapav extra mem bon, vremem li anvi rapros avek Allah, me si li pe pas par intermedier de bann lezot, li pe invok bann lezot apar Allah, ki li pe dir ki sa pou rapros li avek Allah, alor sa fason de fer la, Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann. Alor fer atansion, Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kler, se li finn invit tou bann dimoun, li finn invit tou bann dimoun ver adorasion kisannla, ver adorasion zis Allah subhanahu wa ta'ala, pou pa ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. E baz lor la, nou dir sa konsepsion ki, non, be sakenn dan so prop fason, li pe ador Lekreater, dan enn fason ki nou pe aprouv sa, e nou finn aprann konsernan sa, kan nou ti aprann konsernan nou oblize fer kouf avek tarout, setadir enn mizilman fodre pa li aprouv adorasion de bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Okontrer, nou kondann e nou dezaprouv bann adorasion de bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so da'wa ankor, parmi bann dernie parol, parmi bann dernie parol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn a so ummat avan li kit dunya e ale, li dir, kouma Aisha radiyallahu anha, li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir sa parol la pandan so maladi, depi lekel li pa finn geri, setadir li finn kit dunya, li finn ale. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La'ana Allahu al-yahuda wan-nasara." Malediksion Allah lor bann Zwif e bann Kretien. Kifer? "Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid," akoz ki bannla finn pran kabar de zot bann profet kom masjid, kom enn lie de priyer. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir sa parol la, kan li pe dir sa parol la, avan ki li pe kit dunya, li pe ale, an dot mo, ki li pe konsey bann sahaba? Kan li pe dir malediksion Allah lor bann Zwif e bann Kretien. Pou ki rezon? Parski zot pran kabar de zot profet kom enn plas pou vinn fer lapriyer, pou vinn fer ibadat. An dot mo, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey so bann sahaba, atansion ki zot fer sa avek zot profet. Atansion ki zot kit adorasion Allah, zot koumans ador leprofet d'Allah. Adorasion zis Allah subhanahu wa ta'ala ki merite. Malgre li enn profet pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa merit okenn adorasion de nou par. Alor sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe kit dunya pe ale, parmi bann traka ki li pe gagn pou sa ummat la, atansion sa ummat la fer parey kouma bannla finn fer avan, setadir zot pran kabar de zot bann profet kom masjid, kom enn lie de priyer, zot koumans ador sa profet la. Alor nou trouve kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so dernie mesaz ki li pe kite a so ummat, se avertisman kont shirk, pou nou konpran linportans invit ver tawhid e averti kont shirk. E le sahabi Abdullah bin Mas'ud, li dir, selwi ki oule get dernie testaman, setadir dernie konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor lekel ena so signatir lor la, ki li lir Sourah 6, verse 151 a 153. Trwa ayat ki ena boukou bann konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou ladan. Me premie konsey parmi tou sa bann konsey la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا." Dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir bann la vini, dir bann la vini, mo pou resit ar zot seki zot Rab finn deklar haram lor zot. Premie kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer mansion parmi tou sa bann kiksoz ki fer mansion dan sa trwa ayat Koran la, li dir ki zot pa asosie nanye avek li. Ki zot pa fer shirk avek li. Lerla mansionn pa touy zot zanfan akoz lapovrete, e napa koste avek limoralite, pa fer krim, apre ena, e pa kokin larzan yatim, pronons bann bon parol, bann lezot aksion. Me seki inportan, premie kiksoz ki fer mansion dan sa ayat Koran la e ki montre nou linportans sa laspe la dan nou din, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Premie kiksoz ki li finn vinn pou kondane lor sa later la, se shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah azza wa jall li ed nou tou pou ki nou konpran dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou osi nou fer mem zefor. E nou konpran linportans a sak fwa ki nou bizin reviz nou bann aksion, nou bizin reviz nou bann parol. Atansion ki nou pe fer shirk, atansion ki nou pe fer shirk, e sirtou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki shirk li pli kasiet ki son ki enn fourmi fer kan li mars lor enn ros ki poli. Alor, al panse ki kantite prekosion vreman enn mizilman li bizin pran, ki se pa enn size ki ariv enn moman nou fini aprann konsernan li. Pena pou aprann. Non, nou bizin touzour kontigne aprann. Nou bizin touzour kontigne aprann. E nou dir, mo dir avek sertin bann evolision ki ena, sertin bann evolision ki ena, nou kone zordi ena portab, internet. Alor, li posib ki ena boukou bann kiksoz ki ena shirk ladan. Ena boukou bann kiksoz ki ena shirk ladan, ki ena koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me si nou pa aprann, kouma nou pou kone? Si nou pa aprann, kouma nou pou kone ki sa kiksoz la se ena shirk ladan? Par exanp, ti ena enn mesaz ki ti sirkile, mo pena li avek mwa, konsernan se, setadir atribie a korona, Lasinn, sa se pirman shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se la siperstision. Parski se, alfabe se, li pena okenn kapasite pou fer nou ditor. Me, kan nou get larealite, konbien mizilman ti ena sa lor zot status, finn propaz sa mesaz la, e ki enn kiksoz, mo dir, lerla ki lakonesans inportan, bann frer, bann ser ki dan iman. Lakonesans se inportan. Nou pa zis nou trouv enn zoli mesaz, se korona, Lasinn, sipa pa ki bann zafer ti ena ankor ladan. Nou zis trouv li, nou propaz li, san ki nou kone nou pe propaz shirk. Alor nou bizin fer atansion. Koumsa mem ena bann zwe. Ena bann zwe ki ena, ki kontenir shirk. Li kapav enn zwe, wi. Me si pa to donn tel informasion, li ala an retour, li pou donn twa tel informasion. Me sa se parmi bann ki so, manier nou dir li, sipa nou apel enn tel nom, be, sipa nou ena tel laz, an retour, sipa li pou donn nou tel informasion konsernan nou. Me se mem ki bann devin fer. Demann nou sertin informasion pou predir lavenir pou nou. Alor, tou sa la, nou bizin pran kont, nou bizin kontigne aprann. Nou pa panse ki shirk, se zis sa bann kiksoz ki nou fini mansione. Setadir, mem avek evolision, li pou vini li. Avek evolision, avek bann sistem internet, lor internet mem, konsernan predir lavenir. Eski pena? Eski pena sa? Konbien ena sa? Alor, si enn mizilman, li pena konesans, eski li pa pou tom dan sa bann bases la? Akoz sa ki li inportan, ser frer, ser ki dan iman, pou ki nou kontigne, e nou kontigne aprann konsernan tawhid, e ninport ki bann kiksoz ki nou pe fer, nou bizin poz nou mem kestion. Atansion ki sa aksion la ena shirk ladan, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion de nou din, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont shirk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.